Monga mbiri tikudziwa bwino kuti tili ndithu munyengo ya chisankho, nzika zikudikirira zotsatira za chisankho kuti ndithu bungwe la Malawi Electoral Commission abweretse zotsatira zimenezi. Nde potsatira ndithu kuti zotsatira zimenezi zakhala zikuzungulira masamba amchezo osiyanasiyana a Facebook, a WhatsApp ndi naotero. Nde zikuoneka ndithu kuti zotsatira zimenezo ngakhale zosasimikizika zikupereka ndithu BP ku akuluakulu aku chipani cholamula cha Malawi Congress Party. Nkhani itu ndiona kuti mmodzi ndithu wa akuluakulu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party amene watu ndi Vitumbiko Mumba tikupeza kuti ambiri watsata bwino amene watu ndi a running mate a chipani chimenechi cha MCP. Nde iwo ndithu mu cabinet yathayi anali ndithu anduna kumeneko ona za malonda. Ndeno kucha kwa lero maola angapo apitawo tithauna zoti pamene tikuyankhula nkhani 2 hours ago alemba ndithu pa sambalo la mchezo la Facebook pamene ndithu akulimbikitsa maka osatira a chipani chimenechi cha Malawi Congress Party komanso amene ndithu amasatira page yawo yomwe ndithu ili pa sambalo la mchezo la Facebook. Nde pamenepo ndithu alemba nkhani yofosa ilemba ndithu mu Chingerezi kaona ifeyo tangoifotokozera bwinobwino ndi imene ndithu nkhaniyo afotokozera. Ndeyowa pamenepa akufotokoza maka kulimbikitsa osatira page komanso osatira a chipani cha Malawi Congress Party akuti ndithu anthu amenewa asapusisike ndi phokoso limene ena ake ndithu akupanga. Phokoso limeneli ndimene ndithu tikufotokoza kuti zikuyenda ndithu masamba amchezo a Facebook komanso a WhatsApp okhuza ndithu ndi zotsatira za chisankho zosasimikizika. Nde pamenepo akunena zona kuti akuti phokoso limenelo ena ake achita kukonza kuti ndithu okhale phokoso limenelo ndi cholinga chonena kuti maka a chipani chimene cha Malawi Congress Party akhutitsidwe ndi zotsatira zimene ndithu makosana amenewa akukamba akulemba ndithu masamba amchezo amenewa. Nde pamenepa akuti ndithu osatirawo asanamizidwe ndi zimene akupanga anthu amenewa pamene ndithu akulemba nkhani zimenezi masamba amchezo ndi cholinga chonoti zizioneka ngati zinthu ndithu zili mbali ya amene ndithu akulemba nkhani zimenezo zomwe potenga ndimene zikuyendera ndithu pa ground a chipani chimene cha Democratic Progressive Party maka ndithu osatirake ndi ena okonda ndithu chipani chimenechi ndi amene akulemba masamba amchezo amenewa. Komanso tisatengere nkhani zokhazo za ku chipani chimene cha DPP ma newspaper oziwika bwino akulembanso nkhani zimenezi ndi situ zozoti afuna ndithu kuthandiza chani. Nde akuti amenewa ndithu akulemba zimenezi ndi cholinga choti bungwe la Malawi Electoral Commission akamba kulengeza zotsatira za chisankho ndi kuti zikhale ngati ndithu zili mbali yawo mbali ya chipani chimenechi cha DPP. Ife ndiyo tizingomasuliratu ngakhale amalemba kaini palabusi komano ifeyo ndiye kuti tizingofotokozera. Nde akupitiriza kunena zona kuti amenewa ndoti a DPP wa ndiye kuti ndi mapropaganda amene ndithu akulemba masamba amchezo amenewa ndi mapropaganda ndithu. Nde akulimbikitsa osatira a chipani chimenechi cha MCP kuti akane mapropaganda amene chipani cha DPP chikupanga maka pamene ndithu chikulemba masamba amchezo nkhani zokhuza ndi za chisankho maka zotsatira za chisankho zomwe ndithu ndi zosasimikizika ndimene ndithu akuyankhulira panepa Vitumbiko Mumba. Komano iwo ndithu anayamikira media team ya chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party kunena zona kuti media team imeneyo ndiyoyesesa kwambiri maka imazindikira chimene ikuchita chifukwa kuti media team imeneyi imaonesesa ndithu kuti ikupanga save chipani osati kupanga save munthu kapena kuti individual. Ndiye paja nkhani yokhuza ndi media team ku chipani chimene cha Malawi Congress Party zikuoneka ndithu kuti imakhala kulozedwa chala kumeneko. Ndiye tikupeza kuti ambiri otsatira bwino kuti ku media team kumeneko ku chipani cha Malawi Congress Party ndiye kuli amene wachina Jessica Bwira ayina Ken Nsonda mbuyo muso ndithu anakhala kulozedwa chala ndi mmodzi wa mamembala a chipani chimenechi cha MCP amene watu ndi Ayuba James. Tikupeza kuti ambiri wadziwa bwino kwa amene sitiwadziwa ndi member ndithu wa chipani chimenechi ndi lawyer ndithu mkulu ameneyi. Ndi mbuyo mwana za zuzulaso maka media team ya ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party akuti ndithu ndiyoma mitu kumeneko nkhani yake tinapanga publish mbuyomo. Ndeyo ndithu Vitumbiko Mumba akupitirira maka kuuza ndithu osatira amenewa osatira page imeneyi komanso osatira a chipani cha Malawi Congress Party kuti akuti zimene akuziona pa social media makatu zotsatira za chisankho zomwe zosasimikizika akuti zimenezozo si za original. Akafuna ndithu za original
adikire ndithu bungwe la Malawi Electoral Commission ameke ndithu ndi amene abwere ndi zotsatira za original osati zimenezi yayi. Nde akuti ndithu bungwe limene la Malawi Electoral Commission makapotenga ndithu ndi zotsatira za chisankho zimene ndithu zikulowa mu system yawo zimene kaakulengeza, nde kuti no akuti ndithu sizinafike ngakhale 10% ya mavoto onse amene ndithu aponyedwa. Ndeyo ndithu apitizanso pa posti kunena zona kuti akuti monga ndithu zalengezedwa kale kuti ena ake akufalitsa nkhani zabodza makapofuna ndithu kuti nkhani zimenezo ndikuti zotsatira za chisankho ziwakomera amenewa. Nde monga tanenera kale kuti amene ndithu akupangidwa target apa ndikuti ndi achipani chimene cha Democratic Progressive Party. Nde anapitizanso makakufotokoza kuti akuti chilungamo chenechene chokhudza ndi zotsatira za chisankho zimezi chilembedwabe ndithu mwadongosolo bwinobwino mukupita ndithu kwa nthawi. Nde iwowaso ndithu pamenepa akufotokoza zona kuti akuti chikhulupiriro chimene ali nacho ndekuti sanakhale nachonso ndithu chiyambireni, ndekuti kandi mmoyo wawo wonse kandi ndithu pa nthawi yokhudzana za chisankho ndewo ndithu akuti ali ndi chikhulupiriro kwambiri kuti zotsatira za chisankho zimenezi ndekuti zikomera ndithu chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Nde analimbikisanso otsatira amenewa kuti akhale ndithu olimba mtima ngati ali ndi nthawi, ndikuti akuyenera ndithu kuti amvere nyimbo imene anayimba oyimba wina wake amene zina ake amatchula kuti Siza Kalonjezi. Nde title ya nyimbo imeneyo akuti ndithu ndi Solid as a Rock. Ndimene ndithu akufotokoza pamenepa avitumbiko mumba ya tinene pamenepa kunena zoti ndithu nthawi yafika imene mutapangapanga zina zizonse anthu imafika ndithu nthawi ya chiweruzo. Atanamiza anthu kupanga zotani komano ndithu nthawi yafika ya chiweruzo imene zika ndithu zimakhala ndi kuweruza. Ndi amenewa ndithu aweruzidwa ngakhale zotsatira za chisankho zimenezo amaka ndithu abungwe la Malawi Electoral Commission sanabwere ndi zotsatira zotsimikizika kana potenga ndi imene zikuyenda pa ground. Amenewa ndithu achipani cha Malawi Congress Party aweruzidwa. Anthu amene wawa alonjeza zinthu zambiri zonena kuti kumapeto kwake ndithu amakanika kuzikwaniritsa. Ndi zinthu zimenezozo nzika ndithu zimaona zimangosungira kuti idzafika nthawi yoti ndithu anthu amene aweruzidwe. Ndi apa titha kutsimikiza zona kuti chiweruzo ndithu chafika chamba kuonekera ngakhale akubwera apa kumaphuphaphupha kuliralira kumene maka pa Chingerezi poto amanena kuti kicks of dying horse. Ndimene ndithu zikuchitikira pamenepa akuziwa pansi pa mtima kuti ndithu madzi achita katondo. Chilungamo chenicheni nchonena kuti zinthu ndithu sizili mbali yawo chifukwa potenga ndithu zotsatira zosasimikizika zimezi ngakhale ndithu ku Central Region madera ena zikuoneka ndithu kuti chipani chimene cha Malawi Congress Party ndekuti zinthu ndithu sizikuyenda bwinobwino ya. Nde akukanika ndithu kungovomereza bwinobwino kunena zoti zinthu ndithu zativuta tibwererenso pa ground tikambirenso wani tione kuti kodi tinalephera pati, kodi chisogolo chikhala chili motani. Nde gulu lija limati boma ndi lomweli sitikusintha pana 2030 apa patonde kuti ikuna kuti game ndithu yamba kuyang'ana ku dashboard. Mwina tigwiritse ntchito mawu amene amagwiritsa ntchito mtsogoleri wa chipani chimenechi amene watundi a Dr. Lazarus Chakwera akhala akunena zona kuti game ndithu ndi wadyantoliro pamene amachita misonkhano yokopa anthu. Nde apa titha kutsimikiza kuti game ija ndithu ndi wadyantoliro. Zinthu ndithu zatembenuka, tebulo ndithu yatembenuka pamenepa. Nde komabe potenga ndithu kuti zotsatira zimene sizinamalizike tiona mmene ziyendere. Mwene maganizo pa nkhani imene pamene tikunazona kuti kumene ku chipani cha Malawi Congress Party zikuonera ndithu kuti akuluakulu ena amba ndithu kubangula kubwera ndithu m'masamba mchezo a Facebook pamene akutonthozana ndi otsatira a chipani chimenechi kuti ndithu alimbe mtima kunazona kuti ndithu zotsatira ntchito idakalipo sanamalizise mwina nkutheka atha kupeza zoti ndithu zinthu zachitira bwino. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tsaiwaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Online News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zamachitika ndoti zitha kutipeza mosavuta.